Fretilin hala'o kampaña festa vitória ikus ba eleisaun parlamentár loron 21 fulan Maiu ne'e. Adjuntu Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Flávio Maria da Silva, hato'o lia hirak ne'e bainhira hala'o mini kampaña ida ikus nian iha postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili, kinta-feira, loron 18 fulan Maiu tinan ne'e. Flávio Maria da Silva informa, Fretilin deside Dili, liuliu postu Metinaro, sai fatin hala'o kampaña ba festa vitória ikus ba eleisaun parlamentár tinan 2023. No Fretilin nia programa mak halo ema sai sentru dezenvolvimentu, programa hanesan sesta bázika, no uma naroman ba povu ne'ebé sei kontinua. Lideransa Fretilin deside katak kampaña ikus liu nivel nasionál mak horiseik iha Baucau. Ohin akontese iha postu administrativu lima hotu iha Dili ne'e. Maibé la'ós komísiu boot lae. Ida-ne'e festa vitória. Ne'ebé ohin ita hamutuk ne'e, ita halo festa ba vitória tanggal 21 Mei. Tanba múzika ohin ne'e, eleisaun parlamentár, Fretilin manán tiha ona. Tanba sá, tanba Fretilin nia forsa ne'e mak mean sira ne'e, kamarada sira. UNP, ela saida? UNP. Depois sesta bázika, 200 dólar, subsídiu barbarak. Hasoru kedas liman foun, hasoru batin mós sura sura hotu. Ne'e tanba saida? Tanba Fretilin ho ita-boot governu hadomi povu governu. Tanba ne'e, husu ba militante no simpatizante sira tenke vota ba Fretilin, nune'e programa hirak ne'e nafatin implementa iha mandatu tuirmai. Enkuantu mini kampaña eleitorál iha postu administrativu Metinaro ne'e hala'o ho susesu, tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Metinaro, no mós hetan supervizaun husi Komisaun Eleisaun Nasionál, CNE. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.